Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bis-siyam fi syahri Ramadan wal qiyam fi layalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, syahadatan wa tasilatan ila dukhulina fi jannatihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi." Wa fi riwayatin, "Wa ma ta'akhkhara." Wa qala aidan, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atas. Wa kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahra," au kama qala alaihi salatu wassalam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, yang direpeng ta'zimi muliakan, Ayahanda Al-Maghfurlah Almarhum Tuan Guru Haji Mukhtarullah. Kita doakan beliau bersama seluruh keluarga beliau, baik saq laki, saq bini, jalan laki, jalan bini, semasih irup, lebih-lebih sesampun meninggal dunia. Mudah-mudahan gamaq tican saq masih irup sehat walafiat. Saq sehat adin tetep tican sehat walafiat. Saq kurang sehat, marantan dani ustaz, mudah-mudahan gamaq tican segera diberikan kesehatan, keafiatan Allah Subhanahu wa Taala. Saq sampun meninggal dunia, khususnya almarhum guru besar pelungguh tiang, Al-Mukarram Ayahanda Al-Maghfurlah Tuan Guru Muhtarullah. Mudah-mudahan gamaq tican salam alam barzah. Kubur-kubur mereka Allah jadikan menjadi sebuah taman saq tebausin aran taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal. Tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak pecinta majelis taklim yang saya muliakan, ibu-ibu pecinta taman-taman surganya Allah yang saya hormati, banggakan, muliakan, cintai, ringkasnya hadirin hadirat, jamaah laki, jamaah bini, sanak bije niniq mamiq, saq mudah-mudahan pelungguh tiang saq rauh hadir iliq sore menuju malam hari di tempat yang sangat mulia, pada waktu yang sangat mulia, di bulan yang sangat mulia. Dan alhamdulillah, dalam rangka kita mengerjakan ibadah yang sangat mulia ini, nentu harapan kita, mudah-mudahan barakah ini semua Allah sudi, Allah ridha menjadikan pelungguh tiang menjadi hamba-hambanya yang mulia, hamba-hambanya yang bahagia, mulia bahagia iliq dunia, mulia bahagia iliq alam kubur, mulia bahagia iliq alam akhirat, selamat dunia, alam barzah, alam kubur, alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inggih, saq pertame, maraq entan saq biase, dewek tunas ride ampun maap, bapak-bapak terutame, demikian juga ibu-ibu, nggih. Tunas ride maap tiang, kokol leq atas, pelungguh melinggih leq bawah. Mu alhamdulillah, syukur tiang ojok Deside Allah Taala, bapak-bapak, ibu-ibu, iliq bian tiang leq atas doang taoq. Alhamdulillah. Subhanallah taala. Ibu-ibu uwah mele atas? Ndeq uwah leq atas? Sekali-kali ndeq uwah? Oh, ndeq tao leq atas. Lasing bapak-bapak endah ndeq tao, seajahan dengan, berbintan dengan leq atas. Ala kulli hal, bapak-bapak tabe walar, ibu-ibu tabe walar, tiang tokol leq atas, pelungguh leq bawah. Nggih, mudah-mudahan saq atas, saq bawah adiq tican tetep selapuq dirut pade sehat walafiat. Nggih, lebih-lebih mangkin yet aru bedait kance bulan suci Roma. Mosila pertame-tame ngiring sareng sami baosin syukur, muja-muji sareng Deside Allah Taala dengan baosin alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ngiring baosin salam, salam tipaq baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan gamaq berkat saq syukur ojok Deside Allah, ucap hamdalah. Pelungguh de tiang kance selapuq keluarge. Mudah-mudahan semakin Allah tambahkan, semakin Allah limpahkan, semakin Allah perbanyakkan ruen rezeki paicen Deside Allah Taala ojok pelungguh de tiang. Nggih. Baik rezeki sehat, rezeki zahir, rezeki batin. Amin ya rabbal. Lindeq saq maraq kesah. Maraq kesah tu timuq siq ba. Ape ni? Tiang jaq sepe nate, ndeq naraq rezeki bau tame ni. Ndaraq rezeki bau ta? Enggak, bau tame pesor araq lime ni. Ape kene nanti? Ndaraq rezeki bau tame, enggak-enggak pesor araq lime ni. Mun paran nasiq doang, mangan doang, aran rezeki no. Mun paran tame, pesor araq lime, jaq ndeq rezeki. Ndaraq bau tame, laguq enggak-enggak pesor araq. Ape-ape ruen paice neneq inaq rezeki doang araq. Sampunan tebayaq paran, sampunan tebayaq beranggapan saq aran rezeki seno adalah kepeng benang pari beras doang. Entat saq hadir mangkin niki masih luar biase. Ie gawen ed bersyukur ojok Deside Allah Taala dengan ucapan alhamdulillah. Dait mudah-mudahan berkat saq baosin salam, salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baruq, mudah-mudahan eleq koto timuq, koto bat, koto daye, koto lauq. Terus selapuq pelungguh tiang niki adeq mulih gamaq lemaq saq teparan aran bantuan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa syafaatnya. Amin ya rabbal. Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, syukur pelungguh tiang Deside Allah Taala saq pertame, alhamdulillah, tak terasa hari berganti hari, minggu berganti minggu, dan akhirnya bulan pun demikian. Pelungguh tiang sudah tinggal menghitung hari akan bertemu dengan bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Karing pire jelo entan Ramadan puase, ibu-ibu? Karing pire? Karing seminggu, nggih. Atau karing pituq baluq jelo. Ya, mau puase? Nggih. Masih mairup idap penjaga datang tu? Insyaallah, mudah-mudahan. Amin ya rabbal. Ndaraq kayun bejuluan den. Molah ndeq melah puase. La ilaha illallah. Nggih. Silaq, mudah-mudahan saq pade sehat walafiat bedait kance bulan suci Ramadan. Saq aran bulan-bulan anuq lueq inaq, laguq mesaq-mesaq saq terkenal, saq teparan aran suci, yaitu bulan suci Ramadan. Saq bulan Ramadan niki, subhanallah. Pertame, mesaq-mesaq tekene bulan suci. Kedue, mesaq-mesaq bulan saq temanikan siq Allah, teperintah siq Rasulullah, adeq bedoe, nggih, bedait kance bulan Ramadan. Silaq. 2 bulan tedeng, 60 jelo pul, 60 malem, pelungguh tiang temanikan siq Allah lewat lisan Rasulullah, tetajah langsung siq Rasulullah, dendeq lupaq, dendeq bae mentelah selame 2 bulan beturut-turut, nunas adeq tepedait kance bulan Ramadan. Mbe leq mulai bedoe? Mulai tanggal 1 bulan Rajab. Silaq. Ada doa khusus mulai tanggal 1 bulan Rajab. Saq ndeq naraq doe selenan siq bulan Rajab kance bulan Sya'ban, taoq bedoe. Mbe ye? Yaitu doe adeq tepedait kance bulan Ramadan. Napi unin? Coba bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Sai salaq tie, side atau tiang? Ane mau guru, mun barang salaq. Ketaon. Kembe gak nurut kena baru. Berarti anu penter-penter jamaah niki, Bapak-bapak. Mule nandara bon aja. Ya Allah, ilin baru dateng, ilin ngeraos. Jaga mangkin. Mau nani mau gurun, mau salahan malik. Nggih. Untung ku bae ndeq maraq pedare papuq endah. Untuk salahan, mun die unin due die meleh unin. Wah, untung ndeq pedare papuq endah yang wade jaq nyalaq. Meleh keterus wah ni. Tuaq, papuq, timuq andang sembahyang tie. Mbe turan dengah siq Allah Taala meleh. Ni, timuq andang sembahyang tie papuq. Sembahyang no adeq ba tandang bedait kance Allah Taala. Ndaraq neneq to timuq meno ni. Subhanallah, untung ndeq bedait kance pedare papuq en. Nyalaq. Nggih. Nah, no. Sehingga yat bersyukur jok Deside Allah Taala, nggih. Ingat-ingat, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Ballighna niki to inti. Ya Allah, berkataq kali bulan Rajab, berkatin bulan Sya'ban, dait icanin bedait kance bulan Rama. Ndeq naraq bulan, Bapak. Ndeq naraq bulan, Inaq, to tesuruq siq Allah Taala lewat lisan Rasulullah sallam untuk memohon nunas jok Allah Taala adeq tepedait kance bulan selainan siq bulan Ramadan. Silaq. Ndaraq unin kene, ya Allah, pedait kance bulan Safar, bulan Syawal, bulan Zulhijjah, bulan Zulkaidah, ndeq naraq doe kene meno kan? Enggaq-enggaq antar tesuruq bedoe adeq bedait bae kance bulan suci Ramadan. Ye kembe kan maraq niki, isiq solah laloq, mulie laloq bulan Ramadan. Subhanallah. Eleq sopoq waktu inaq, eleq sopoq waktu bapaq, subhanallahil azim. Sopoq nabi aran Nabi Musa. Sai aran? Nabi Musa. Mbe to balen Nabi Musa no? Tibat mujur taoq. Araq enti aran Musa? Oh, araq. Sopoq nabi aran Nabi Memikan aran Nabi Musa. Iye wah silaq, pokok Nabi Musa wah. Bace-bacen kitab. Aran kitab Taurat, aran tican siq Allah Taala ni. Di dalem kitab Taurat niki, Bapak, mun temuan siq Nabi Musa kemulien bulan suci Ramadan. Di mana bulan suci Ramadan niki, Bapak Ibu jamaah senamian, selapuq berubah. Dunie lantung-lantung surge terubah siq Allah Taala bulan suci Ramadan. Surge terubah siq Neneq, nerake terubah, lantung-lantung belis masih terubah. Setan belis masih terubah. Ye gawen lamun araq, nggih, manusie leq bulan Ramadan, mun ndeq berubah jaq, mulen manusie seno ndeq tetu manusie saq mele solah. Kembe, lantung-lantung iblis, surge nerake terubah siq Neneq leq bulan suci Ramadan. Ye mun bace siq Nabi Musa leq kitab Taurat. Yang datang lemaq leq akhir zaman, sopoq manusie, sopoq panjak Neneq saq tepimpin isiq Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Anu kocet-kocet maraq Haji Muhammad Nuruddin Sa. Koceq awak beleq angen. Nggih. Neno bilang jelon gaweq dose, bilang jam gaweq dose, bahkan bilang menit gaweq dose, bilang taun tokol gaweq du. Kadang-kadang leq majelis taklim masih gaweq du. To dalem masjid masih gaweq du. Araq aran denge araq gaweq dose to dalem masjid? Araq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini imam. Badeq ye kelebet laloq jari imam, dia demen laloq dengah suare, badeq angen enti, mekembe nak kebelo laloq ente nak bekeq, eto ni. Dose wah no muni imam. Nggih. No. Hak adeng laloq entan imam, ya no, kamaq kembeq merase entum lampaq. Araq doang, ye aran dengan bedose to dalem mas. La ilaha illallah. No. Moq laguq manik Allah Taala dalem kitab Taurat niki, dakaq nah meno entan bedose, moq kebeng hadiah. Ape hadiah? Yan tican siq aku, manik Allah Taala, bulan saq teparan aran bulan Ramadan. Di mana pada bulan Ramadan niki, demen tame tanggal 1 inaq, demen tame tanggal 1 bapaq, malem jelon tanggal 1 niki, mulai terubah siq Neneq, surge, nerake, setan, belis masih terubah siq Allah Taala. Mbe entan terubah surga, be penjaga-penjaga surga, manik Allah Taala. Be surga, kata Allah, hiasi dirimu. Hiasaq surga tie, manik Allah Taala jok penjaga surga, siu kali lipat lain indah, lain solah. Sengaq kembe, wah datang, wah tanggal 1, jelo pertama, malam pertama, bulan saq muq hadiahan jok panjak saq paling muq tenah kangen, saq aran panjak umat keliq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Untung saq jari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur. Dait lalu manik Neneq, mun wah solah indah siu kali lipat dari sebelumnya, kata Allah, lalu buka seluruh pintunya. Buka lawang selapuq surga tie, manik Neneq. Adin kembe, adin sai jaq eleq panjak saq tepimpin siq umat, saq tepimpin siq Nabi Muhammad, ning kanggo araq tame nerake, bih tame surga doang. Bukaan selapuq lawang, manik Neneq. Dendeq naraq ie tetutup-tutup, dakan-dakan maraq jaum ie ketutupan, dendeq naraq. Adin tebukaq doang selapuq. Bulan Ramadan taun tebukaq baluq lawang surga, Bapak Ibu. Subhanallah, ie kemuliaan. Alhamdulillah. Terus Allah bemanik jok nerake, "Be penjage nerake," kata Allah, "kende ngasiq, wah datang, wah tanggal 1 bulan Ramadan. Malam pertame, jelo pertame bulan Ramadan, bulan saq sanget luar biase mulie, muq hadiahan, muq icanin jok panjak saq tepimpin siq Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kende ngasiq, padamkan dulu neraka itu," kata Allah. Ie gawin lamun bulan Ramadan, ndaraq dengan tesiksa. Nggih. Ndaraq dengan tesiksa bulan Ramadan. Tepentelah juluq siksa seno, nerake engkah tepenyalaq juluq. Nah, ndeq kanggo. Nah, eleq sebagian sirah jaq tetep penyale laguq tetutup. Kende ngasiq tutup selapuq lawang surga, lawang nerake saq semaki pituq tie. Baluq lawang surga tebukaq tanggal 1 Ramadan inaq, pituq lawang nerake tetutup, Bapak. Subhanallah. Alhamdulillah. Adin ndaraq jalan panjak-panjak saq tepimpin siq Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaq tame nerake kaku, kata Allah. No, rue tan mulie bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Laguq dakaq saq meno araq dengan, nggih. Wah tebukaqan lawang surga saq baluq, wah tetutupan lawang nerake saq pituq, mun lalo nie tutup lawang surga seno, mun luit lawang nerake. Mun lalo bukaqan diin nerake, wah tetutup-tutupan. Berembe entan bukaqan diin? Gamaq dengan puase bepeh-peh. Araq separo jaq jari siq lemes, jelo pertame terutame, sampe ndeqn tao beti, peh. Jelebab enton ceblek tijuk. Nggih. Sepale lalo, peh. Toaq kan tipaq tijuk. Nggih. Maka-maka saq nyapu mauq, ya Allah, mele lauq doang. Ndeqn tao lengkaq tain minok, masih ndeqn tao lengkaq. Bare-bare hak betijuk keras lalo mepeh unin, mauq batun maten menaan mentoaqan tipe. Araq silapah dengan ndeq seriq mentoaqan dateng. Mepeh, mauq batun maten mentoaq. Lah sepale lalo aran hak meno lalo jatuhan, nggih. No. Siq waye, siq lapah. Tulus ikhlas mejan 30 jelo beturut-turut. Tulus ikhlas ndeq ngenem 12 jam kan? 12 jam jari, pire jam jari? Nggih. Ngeno. Ndaq menahan lapar dan dahaga. Ya Allah, ndeq kanggo, ndeq, nggih, goret-goret aiq mene senggaq ndeq naraq mut ape-ape. Mun ie mut dengan bepeh-peh puase kering, biwih kering, ate kering, selapuq kabah lapah. Nie mun lalo tengerodok nyaur rare sohor. Nggih, ngoyang besuap araq so. Nilah model manusie saq tetutupan atau betutupan nerake siq Neneq mun lalo cungkil. Kan maraq niki nggih. Wah solah-solah tetutupan nerake mun bait cukit siq luit. Pegawean, pegawean saq mangan, mekakenan, ngenem, ngerokok kejelo bulan Ramadan seno, ie wah manusie saq luitan diriq nerake. Na'udzubillahi min. Laguq ndaraq di Semparu jaq anu pacu-pacu doang keluarge di Semparu. Alhamdulillah. Dikuah begitaq dengah di Semparu. Woi, diga anu pacu-pacu selapuq di Semparu. Apalagi jamaah bini bapak-bapak, wah ndaraq bon wade. Pacu, pacu ngaji, pacu ngumpet, pacu. Wah. Selapuq taun, Pak. Luar biasa. Araq girang ngumpat ti? Araq. Hai araq. Subhanallah. Aran taun batur. Wih, dendeq taun aran aneh. Pokok hang ngumpat wah aran deh. Nah, nine mame ngumpat. Nine mame ngumpat. Nine base, berarti itu jari care ngumpat bapak nih. Alhamdulillah. Daraq, dengan ndeq pacu ngaji doang, girang-girang ngumpat. Ha pacu ngaji, ini ngumpat endah. Ngumpat kan? Mbe ie ne gitar ruen? Angan nu pacu doang ngaji nu, mbe ie nani gitar ruen angkat timen. Ndaraq, wah, mun pacu ngaji jaq ndaraq girang ngumpat, cuma raos batur doang. Nah, ala kulli hal, demen maraq niki, Bapak Ibu, nggih. Lalu Allah bemanik jok malaikat-malaikat, "Be malaikat-malaikat kaku, kende ngasih wah datang tanggal 1 bulan Ramadan. Jelo malam pertame bulan Ramadan wah datang, sekoqn selapuq setan-setan belis tie," kata Allah. Ndaraq setan keluyuran inaq. Mbe tomat dait tepekan lema boyaqn dinaraq. Ndeq naraq setan belis. Araq aran pedare pocos, aran tu bale. Ape ni pedare pocos? Nunasa anak nu baing ketuang guru. Meno kembeq keluiq dengan besiaq leq kejelo bulan Ramadan ni. Padahal setan anu tegele, wah, tesekoq, kembeq naraq dengan paling sandal meno lalo masjid tu ni. Nie piaq diriq jari setan, je wah tesekoq mbe hage taon, wah tepenjare taon laguq nie piaq diriq jari setan. No, nggih. Sehingga Bapak Ibu jamaah senamian, demen wah bace maraq niki Nabi Musa, "Ya Allah," base Nabi Musa, "icanin kembeq bulan Ramadan, ya Allah, untuk umat." Ndeq kanggo, kata Allah, Bapak. Ndak boleh, kata Allah, Ibu. Bulan Ramadan ini khusus untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq kanggo. Lamun meno, ya Allah, ndeq kanggo selapuq jaq setenge kembeq, ndeq kanggo. Lamun ndeq bau untuk umat, ya Allah, base Nabi Musa inaq, icanin kembeq untuk tiang. Ye base Nabi Musa, Bapak, ndeq kanggo. Khusus aran Ramadan no Musa, manik Neneq, saya berikan hadiah untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahil azim. Alhamdulillah. Ya Allah, base Nabi Musa terakhir, untuk umat masih ndeq mace, ndeq icanin, ya Allah, bulan Ramadan. Setenge masih ndeq icanin, ya Allah. Untuk tiang, mun aneh, ya Allah, masih ndeq tebe. Lamun meno jaq, ya Allah, siap aku wah aneh, base Nabi Musa, Bapak Ibu. Siap kembe, adeq ku aneh jari umat Muhammad, dendeq jari nabi rasul, base. Subhanallah. Nabi rasul siap, nggih, jari maraq pelungguh tiang inaq, Bapak Ibu. Yang penting mauq bulan suci Ramadan. Siapa nabi yang siap jari manusie maraq pelungguh tiang? Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kenapa Nabi Musa mau menjadi manusia maraq pelungguh tiang, padahal beliau adalah nabi rasul? Siq mulie laloqn pelungguh tiang miliki saq teparan aran bulan suci Ramadan. Mun laguq araq dengan ndeq bersyukur, araq dengan pekariq-ariq bulan Ramadan. Na'udzubillahi min. Otomatis inaq, isiq mulien bulan Ramadan, nggih. Jangke-jangke base Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya bulan saq tebagi jari telu siq Neneq, siq Allah Taala adalah bulan Ramadan. 10 awal Allah turunkan rahmat. 10 pertengahan Allah turunkan maghfirahnya. Dan 10 terakhir Allah ie ton bebasan pelungguh tiang dari nerake-nerake Allah Taala. Amin ya rabbal. Laguq dakaq semeno Bapak, dakaq semeno inaq, araq dengan ndeq mauq masih. Na'udzubillah. Kaye base Nabi baruq tiang matur, "Kam min shaimin," banyak sekali orang-orang yang puasa, base Nabi inaq. "Laisa lahu min siyamihi," ndeq naraq mauq nilai puase. "Illal ju' wal atas," kecuali lapah dan melet ngenem doang. Na'udzubillah min dzalik. Ndeq mauq rahmat Neneq, ndeq mauq ampunan Neneq, ndeq mauq kebebasan nerake Neneq, sebab dakan puase masih ndeq mauq. No, ye kembe, nah yelah mangkin bahas sedikit. Ye kembe gawen manusie seno ndeq mauq. Sengaq ndeq bedoe persiapan sebelum masuk bulan Ramadan, ndeq naraq persiapan tame bulan suci Ramadan. Ye gawen harus bedoe. Lalu Nabi juga mengatakan, Nabi basen, "Kam min qaimin," lueq dengan saq nganjeng lalo terawih, laguq maraq-maraq kelitekan ningu pecah 1000 ndaraq baun pahale. Lalo tadarusan, laguq ndaraq baun pahale. Selenane siq lelah nganjeng doang bau. No. Lelah, lelah tangi doang mauq, ndaraq baun pahale terawih, ndaraq baun pahale tadarusan. Nah, ie kembe ndeq naraq persiapan sendeqman tame bulan suci Ramadan. Laguq mau tegitaq-gitaq jaq nyocok, nah, ndeq mauq pahale. Nggih, separo laun lamun ape aranne, lamun lalo terawih. Demen yaq baruq naq lampaq, demen dateng to eleq masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, unin marbot kamat. Nie mulai terus anu HP cepret. Yang takbiratul ihram masih pret. Terus tepiaq jari status, "Malam pertama tarawih, alhamdulillah kita ikut." Tulis, oh, lajut lantung-lantung tiang milu bace. Entan keluarge dedare ti Semparu milu tarawih malam pertama. Demen, "Assalamualaikum," saq tarawih terakhir mauq mulai terus rekam diri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tepiaq jari status, tulis to bawaq, "Alhamdulillah, tarawih malam pertama bulan suci Ramadan berjalan dengan lancar tanpa ada yang kemadean." Tanpa ada yang kemade. Adin saq kembe ceriteang diriq juk dunie entan tarawih malam pertame ndaraq kemadean. Adin tetap semaiq. Intinya dengan-dengan saq maraq niki, Bapak Ibu, ndeq bedoe persiapan eleq bulan suci Ramadan untuk masuk bulan suci Ramadan. Nah, lalu ape persiapan tinaq? Napi persiapan Bapak? Araq telu basen ulama. Sai saq ndeq bedoe persiapan eleq bulan Ramadan, eleq bulan Rajab, bulan Sya'ban niki untuk masuki bulan Ramadan, eleq telu perkare jaq, ye wah saq lapah doang mauq. Ndeq mauq pahale, naudzubillah min dzalik. Mbe ye saq telu anak tuan ya base Bapak Ibu, saq pertame persiapan yaq tame bulan Ramadan adalah selesaikan hubungan kance neneq bapaq. Mbe jage ruen tat tuah gaweq dose, yat ngiring bertobat, yat bedait kance bulan suci Ramadan. Ape jage utang teleq neneq? Araq utang, baik utang sembahyang, tuan madeq, gare-gare nyongkol, gare-gare roah, gare-gare repot, ape jage? Nggih, yat kadaq, yat selesai. Terutame jemaah bini masalah puase. Sengaq lueq dengan nine berutang. No, Bapak, engkah bae bengaq sebinian tiaq kuat berutang. Kembe, mesaq-mesaq dengan nine lantung-lantung neneq masih banin berutang. Berembe entan berutang pelungguh, dateng bulan haid, bulan puase madeq enem jelo. No, ye, entan berutang. Mun araq saq maraq niki, naq silaq kadaq. Sendeqman bedait kance bulan suci Ramadan. Ade saq bersih julu hubungan kance neneq, ndeq ade-ade utang. Mbe puase saq madeq gare-gare haid niki kadaq, nggih. Nah, no. Ah, lamun tiang, ya alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, 38 umur mangkin, tame 38. Mu alhamdulillah, Tuan Guru jaring, jangke semenian ndeq kuah tedait siq haid. Kembe? Oh, nggih. Angkang nggih, ndeq kuah tedait siq haid. Nasa, nasa sepejeri wah tedait siq haid. Ndeq uwah, nggih. Nanu untung saq jari dengan nine jari Allah, selapuq isin tedait. Allahu Akbar. Demen mulai baleq tedait isiq haid. Demen wah malik lemaq-lemaq baleq-baleq tepelai siq dengan mame, tedait malik tu. Demen wah telu bulan merariq, tedait isiq ngidam. Ndeq entan ibu-ibu? Ya Allah, maraq kesah saq tu musibah. Tedait isiq ngidam, aneh mun mele. Melen dure ulun dengan hak butaq. Melen dure ulun dengan dogel. Kasoh lalo saq bedure hak dogel-dogel, badeq. Senugaq ulun dengan hak dogel, melen dure doang. Demen wah siwaq bulan. Ai, ai, ai. Tedait isiq nganak. Dengan nine doang ni ngepek begawean. Ni. Nano. Demen wah nganak, tedait isiq nipas. Ya Allah, pas sakit, sakit nganak inaq-inaq. Pacu. Lemaq malik nganak. Meni basen dengan ase, maraq to bale araq inaq-inaq bejawab, "Anu anak tuan guru, kene sakit lo nah salaq, kene ndeq anu salaq, sakit-sakit maiq deh aneh muni." Nggih. No, selapuq tedait. Demen wah sugul anak tedait isiq menyusu. Demen wah beleq-beleq anak kan malik menyusu. Demen selesai penyusu anak kan malik penyusu anak. Subhan. Pira mangkah menyusu inaq? Subhanallah. Ye pertanyaan leq dengan nine, pira mangkah menyusu? Mun leq dengan mame jaq pira mangkah? Aneh. Kembe makene side? Nggih. Ndeq kapun, ndeq ini engkah, cuma tetep kelebet, ya. No, subhanallahil azim. Pertama, jaga hubungan kance Deside Allah Ta'ala. Ini yang harus. Saq kedue, basen ulama, persiapan yang harus kita siapkan sebelum memasuki bulan Ramadan adalah selesaian hubungan kance sesama manusia, inaq. No. Selesaian hubungan kance sama manusia. Terutama masalah hubungan silaturahmi. Onyaq-onyaq niki. Dendeq bae tame bulan Ramadan, masih ndeq nyambung. Bahaya. Tedait siq batur Tulajut aran, timuq ni Silajut aran, Dusun Dasan, Pejanggiq, bahayo ni. Bahayo. Ndeq kene bahaya laguq bahayo. Lamun jangke bulan Ramadan ndeq bekewaan. Kembeq Bapak Ibu jamaah senamian, jangankan sampai bulan Ramadan, tanggal 15 Syaban doang, wah saq tetolak siq Allah Ta'ala. Ndeq teterimaq siq Neneq. Manusie-manusie saq jangke tanggal 15 Syaban masih ndeq bekewaan. Napi manik Nabi, lamun dateng tanggal 15 bulan Syaban, saq teparan aran nisfu Syaban. Tebagi rahmat Neneq juk selapuq manusie. Tebagi ampunan Neneq juk selapuq manusie, kecuali saq lime. Mbe ye saq lime saq ndeq mauq rahmat Neneq tanggal 15 bulan Syaban, ndeq mauq ampunan Neneq tanggal 15 bulan Syaban, nisfu Syaban, manusie-manusie saq ndeqman bekewaan. Aneh. Aneh nimbal. Kepenter. Nggih. Ndeq mele kakaq. Araq 50, 100 karo belah leq lalo ngaji tumben ketimbal ti. Alamun tuah gaweq jauq nite jaq keduaq nie, nggih. Ite wah solah, ite wah anu. Ane silaq. Laguq kadang-kadang laun ie pade pelegan, pade tegal gengsi masing-masing. Saq jari mentoaq, hipet. Aku lalo ndeng maaf jok menantu, ndeq gemes, ndeq saridep. Peh. Taroq diri entoq. Padahal inaq sere entoaq, sere entoq aruan, tata endeng ampun maaf. Sere toaq, taruan, tat sere sesolah, nyambung silaturahmi. Kembeq, ya taru, porat. Kan? Ya taru meninggal, mentoaq kan? Laguq ni sere entoaq, ih, moh. Masa ke aku lalo endeng ampun? Masa ke aku lalo nyonjot-nyonjot, lalo nyeroyok-rono, lalo endeng maaf jok menantu? Saya sekret, gemes peh ini. Wah ketoaq, mungkin kena kuwi. Ai peneq, ha, enjen ketoaq lalo, macam muni. Sinden gemes lalo endeng ampun, endeng maaf. Saling maaf. Motaq endeng-endeng bapak ibu jaq justru sere toaq, nggih. Ape angen? Ya Allah, sai jage salaq. Adeq aku salaq jok menantu, badeq aku salaq jok ariq, badeq aku salaq jok ipar, dakaq saq toaqan, manusie jaring. Muq laun wah toaqan, kaku laun mate. Muapuaq jaring. Ane maeh, sai-sai salaq maeh, yak ining maaf, baik, subhanallah, hebat. Enggak nggih lamun ande mele jaq inaq ape tetapin. Tulak jok pedare papundah saq baruq mele kunin tengah. Ie menyusah wano jaq nggih. Ie menyusah. Tedait siq araq aran nama kake serepin aran tumu, ie aran sukah dulur lamun mentiri siq. Malik toaq anan, malik ama kake Wardi, ie begeliwur tuah mentie jari. Ndaraq bon ajar. Nggih, nah niki Bapak Ibu jamaah senamian, nggih. Terutame pelungguh tiang masih dalam suasana hangat-hangatnya, baruq selesai pade nyobelos. Wah nyoblos, ibu-ibu? Jelo ape taoq nyoblos? Jelo Rebo. Masih mengat sai saq mauq coblos? Sai aran? Nah, macam-macam aran nggih. Yang penting mauq tenget saq benget ke. Bapak-bapak sampun nyoblos? Alhamdulillah. Jelo Rebo tem nyoblos, Bapak nggih. Ah, malam Kemis wah nyoblos. Alhamdulillah. Luar biasa bapak-bapak ni nggih. Kejelo nyoblos, kemalam nyobel. Subhanallah. Nah, nyoblos kuwi lueq dengan bermasalah, ini masalah nyoblos. Kadang-kadang beda pilihan, ndeq saling kewaq. Kadang-kadang bedoe dengan kakaq jari calon dewan, sengaq saq ndeq tebantu si semeton, si keluarga ni, si ipar, si tetangga, si sahabat, ie jalan meriq. Lueq ni. Saq paling parah mun bait kepeng waktu nyoblos. Araq wah mauq kepeng tiwi nike saq nyoblos no? Araq. Hai aran. Nah, dia ndeq bait aran aneh. Ndeq. Laguq saq paling parah malik adalah mun bait kepeng batur mauq ndeq cobel. Araq naq menonton. Mun bait kepeng ndeq coblos. Mbe tebalik? Tu lanjut tebalik. Subhanallah. Due taun bait, Bapak. Inaq gamaq. Musuh due ndeq coblos. Mulai leq jam 12 silin nganti momot tebalik. Ndin tedem-tedem, jam 12 malam, "Assalamualaikum," datang 50.000, tedemah. Demen jam 3, "Assalamualaikum," datang 175, tebait. Demen perek menah, kerup belah, tebait, mauq 350. Nggih, laguq maraq isiq keluarge tu lanjut bae sebagian. Anu aneh anakku, edap-edapat, baik kupak nowo, ngene. Nggih. Onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Engkah bae, bait kepeng batur, mauq ndeq coblos. Bahaya itu. Nih, no. No, onyaq-onyaq, nggih. Waalaikumsalam. Astagfirullahalazim. Subhan, di kuah ketua, no langsung bercerita. Aneh. Di manti wo gigi. Mbe wah lumbar baru Cinta Laura. Kelah Anjasmara anti mele oneq, mbe wah lumbar. Tiang jari Anjasmara, nie jari Cinta Laura. Naq paleng, nani jasa ngajari. Konyolnya langsung ke penek, lawan nyala. Ya Allah. Mbe-mbe leq ngaji mauq jaun doang Cinta Laura. Iya, entek kangen lalu. Tu Lombok Barat leq ngaji mauq sebut dan pirang. Hai aran, haq mele merariq kance side no anak tuan guru, Cinta Laura. Tombe taon tu Semparu ning. Lah sing memaq baraq naran Papuq Cemeng kan borong anuq dengan. Oh, berarti anu enges, pelot si enges none. Masih dare ting-ting di manti wo gigi none. Cinta Lau. Iye parah mangkin. Mompoh jaq Papuq Cinta Laura base. Luar biasa Cinta Laura. Mudah-mudahan saq tiwoq gigi Cinta Laura deh. Nggih. Nano, selesaian hubungan kance urusan kance sesame manusie, terutame masalah saq inaq. Lueq dengan bedose, bait kepeng dengan ndeq coblos. Sila. Nauzubillah min zalik. Pesengsaraq dengan aranne inaq. Iye geken ndeq bengaq bapaq. Araq to piran muk gitaq eleq HP. Ndeq. Nike saq jari calon niki, alhamdulillah, keramah. Senugaq dengan mun dait, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum," aran jaq la ten telecok hari seminggu. Selam, mauq betanje doang, rokok sebungkus, teloq ape. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Demen wah selesai nyoblos, siri ramah malik. Luar biasa keramah. Lantung-lantung tembok masjid masih, "Assalamualaikum," muni. Lantung-lantung tembok balen batur masih, "Assalamualaikum." Kebun kebetan, lolololon, duren, lolololon, nyiur masih, lolo, kesalaman doang. Basung-basung liwat masih, "Assalamualaikum." Anu makan-makan, anu 2.30. Ya kembe ni nak. Ndeq 11.30 ni. Lamun 11.30 ndeq sampai selapuq mengucap salam. Ni jaq lantung-lantung, selapuq. Ternyata kalah 750 juta bih kepeng. Mok mauq suara araq 13. Nini ndeq KO dengan. Bayangkan bapak, bayangkan inaq, subhanallah. Surat tanaq dengan mun gadeq sin bait kepeng. Surat bangket tegadeq, surat balen tegadeq, surat mobil tegadeq, bahkan banin singgaq surat montor batur, surat mobil tetangge, surat balen semeton. Nggih, tenang ari, maeh julu maeh surat mobil maeh, et lalo kadun bait kepeng. Surat balen maeh, lemaq mokah menang jari dewan tati anu ari ruan. Ah, macam bahasa. Mobil-mobil lah mentira jaq keteh. Salinan sisaq baru geres uni. Baru ger. Ndeq baru doang, geres malik. No. Nggih, bale-bale mentira ruan meron bale engkong perugah. Sedaq lemaq doser, lamun wah kakaq jari uni. Mauq 750 juta, Bapak. Tebait isiq dengan-dengan saq ndeq bertanggung jawab. Payu ujung-ujung lantung-lantung kelulun-lulun bunsai masih mau lawan besar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lulun-lulun terong masih aslah shalli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang punya akibat, sebab akibat seni dengan-dengan ndeq bertanggung jawab, bait kepeng batur mok ndeq enton. Mai angen, mule naq solah tanpa diati angen. Araq sekeq niki Bapak Ibu jamaah senamian ngaraq baru. Surat balen mun tadahan, surat montor, karing sekeq surat ndeq lalo sandaq, ndeq lalo gadeq, surat apaan? Surat nikahan doang. Ndeq laku. Nggih. Bih, ni jaq sekeq niki jaq sampai 1 M nyembih. Makaq-makaqan dengan butuh suara ya teboyaq 4.000 memaon araq 70 bau. Sementara kepeng wah 1 M nyembih. Bingung bengar maraq niki ndeq tonaq entan. Seninen melengo, anaken melengo, lile ni siq tetanggen samun sigaq surat-surat. Siq arin samun janji bale atau bangunan, mun janji semeton yang salinan mobil, laguq ternyata ndeq nyemauq tinggal utang. Masih melengo. Mun ndeq tonaq entan, mun lalo taek, juk to tower lain taek. Wikan maraq tower, antena internet saq tinggang to atas to mun taek, tabeq wala. Yang nganjeng ibu-ibu nggih? Mbe solahan nganjeng Desa Tokol? Solahan sangan? Mbe demenan nganjeng desa ndeq nganjeng ibu-ibu? Oh, nganjeng. Ah, ala kulli hal mun taek terus, mun begampung betegel, mun pidato ceramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaraq dengan jawab. Araq nusung. Jemaah laki, jemaah bini, mun pade bait kepeng. Jangke bale mok sandaq, kebon bangket mok sandaq, bale kong mok sandaq, lapuq mok sandaq nyembih 1 miliar. Mun pade tegetih tengerodok kepeng. Mun pade tegetih tengerodok kepeng. Baso muni. Mun ndeq pade tonjok muni. Pidato to atas dengan. Mun nani jaq selamat tinggal, selamat berpisah. Nanti di akhirat kita ketemu. Halo, meblek menonjol leq atas jaq bawa memati. Sawut diriq nileq teken saq meno ketinggal. Setelah pidato jamaah baso, kembeq ndeq tonjok muni. Aneh, maka-maka ite bejilbab, ite besorban, ite bekecopong, jari ustaz, jari tuan guru, ujung-ujung tekene baso. Sengaq kembe bait kepeng batur ndeq lecok. Mau ape terus terjadi niki? Pertame, nyawen dengan lalo isiq. Sebab nie wani, sebab saq bait kepeng dengan ndeq tonjok ni. Silaq kan? Sai suruq bait kepeng batur? Nggih, mun ndeq tonjok dengan. Nah, terus wah saq maraq niki kan jari korban mangkin ini senine anak. Balen wah tesandaq, mobil wah tesandaq, utang 1 M, semamen mati. Ini ni ndeq jogang malik seninen karing ini. Siapa yang menyebabkan hal itu? Manusia-manusia saq ndeq bertanggung jawab, bait kepeng batur laguq ndeq pade cobel. Mun paran remeh doang, mun paran enak-enak doang. Demen wah bait kepeng dengan timan ha 50 bapak mami, ye berat dengan 50 laguq kali 100. Sila. Separo laun araq nimbal, nyikek menin tak nyampean, mun lalo timbal. Apa nin timbal? Sai suruh leto atongan, kalasing tuan guru ni. Angkaq memang tetu, nggih. Tetatongan tinaq, tetatongan tebapak. Laguq ndeq nape tetatongan kepeng, "Wassalamualaikum," koleq unin din mungkin. Pasti araq bahasa tu kan. Malah teketuan, hai mum tonjok, hai mum peleq eleq dewan provinsi misal. Oh, saq ni. Oh, lamun maq peleq saq ni jaq. Araq kepeng ni karo belah mele maq tonjok karo belah ni. Umaeh, no. Malah iniq tebeng kepeng karo belah laguq teromboq isiq foto. Foto tu. Tebeng foto kadang-kadang. Ni ruen gambar, laun ni, ni moni kepeng. Sampai meno kan? Ndeq mungkin yaq tatongan kepeng inaq, enak-enak, ndeq araq kene dengan. Ndeq mungkin yaq jamaq-jamaq silaq kan? Nano, wah keruan masen tuan tebeng kepeng. Memangkin ya Allah, silaq. Sai sawah merase wah nerimaq, laguq ndeq tonjok dengan, kendeq ngasih petulakan Bapak Ibu. Ya, kendeq ngasih pade petulak. Laguq abih anak ketuan, no jaq kedoaq. Berembe santat jaq, nggih. Ngano. Pade petulak. Berembe nani anak tuan muk tonjok. Ane lemut saq tonjok jan ndeq saq berat laloq, nggih. Aran jaq maraq isiq keluarge pelajut, depan bait upaq, no. No. Ndeq araq tadah dina. Dakat nonjok doang masih araq masalah. Apalagi ndeq nonjok. Ye gawe silaq selesaikan hubungan kance sesama manusie. Jangan dianggap remeh, jangan dianggap enteng niki Bapak. Ye berat inaq amaq semeton jari keluarge. Searan bait kepeng dengan dakaq-dakaq na 50.000. Muk idap ni siq tiang silaq. Nyocok na saut diriq jangke 1 M lasing telang kepeng 700, 800 jute. Tiang araq 20.000 kakaq bapak ibu. Laloq jauq jok bangkat isiq kaq isiq minyak montor. Ngelakoq bae jok menantu tu bale inaq. Maiq julu deq kepeng 20.000 isiq anu montor, anu minyak bare tu. Wah saq lampaq ndeqman isiq minyak, mun ndeq tonton teriq kepeng saq 20.000 nu. Dateng tu bale mah. Mbe lain kepeng ni, borong kemeli, telu kali tulak taliq keleq bale jok bangkat, bale jok bangkat, isiq boyaq kepeng 20.000. Siq tunah, apalagi jangke ratusan ju. Muk baun beru. Ye gawe araq inaq, araq bapak, sopoq dengan alim soleh. Nggih. Demen tame surge, demen tetamaq jok surge, eleq lawang surge niki jaum polak tu sin ketengkeng. Den bau tame siq jaum polak. Lawang surge tetandeq siq jaum polak. Tepindah jok surge saq lenan siq malaekat, loangan malik dateng tu jaum polak. Jangke baluq lawang surge seno lain tepotar-patar yaq tetamaq jok surge dengan alim soleh seni ulama beleq-belaq pun ndeq naraq jalan. Tesorong isiq malaekat-malaekat ndeq bau ngesek. Jangken Allah bejawab, "Be malaekat-malaekat kaku," kata Allah, "jaq kamaq soron kancem selapuq jumlah malaekat saq muq piaq siq aku," kata Neneq, "ndeq naq nguit jaum polak ie," manik Allah Taala. Ndeq naq mele nguit. Enggaq nole naq ini tinani yaq tao keteh, yaq tao singkiran, epen jaum tie, kata Allah. Lamun meno, ya Allah, basen malaekat-malaekat, sai epen jaum seni, ya Allah? Ketuan panjak seq tame surge saq kalah-alah siq jaum tie, kata Allah. Teketuan tuan terus, panjak Neneq saq alim soleh, saq jari ulama beleq-belaq, em tame surge ni laguq ni jaum jari masalah. Muk ape tadah cerite ni? Oh, meni laeq naning kenget. Muk enggaq-enggaq na tao alih nani dengan hengepe jaum ni? Oh, nggih, masih inget-inget isiq. Waktu saq irup leq dunie laeq, yaq kelalo nyurahan, yaq kelalo ngajahan pengajian, nyampean pengajian, ceramah, muk petoq buaq jubah, buaq kelambi jubah, petoq buaq sekeq. Muk suruq seninaq singgaqan, singgaqan abah ento jaum. Muk tebaita mauq nyinggaq leq tetangge. Muk pak saq kadu niki muk polak, muk ndeq sempat lalo petulak genti. Ye sun kalalah siq jaum polak. Apalagi kepeng 50.000, pire pulu baun tejaum. Ndaq-ndaq saq pacu ngaji inaq, ndaq-ndaq saq pacu ngaji bapaq, laguq kalah-alah kesandak isiq jaum. Araq sekeq, nggih. Jari tukang, bapak-bapak, ibu-ibu, onyaq-onyaq saq jari tukang. Demen araq zohor niki wah azan, mentelah mauq tebeng bekelor, Pak Tukang kan? 11.30, jam 12 terakhir mun mentelah, mun tebeng bekelor. Wah saq tebeng bekelor kebetulan sin tepekandoq jangan. Demen wah selesai pade bekelor, mauq tukang niki bareh 1.30, jam 2 tulak malik. Laguq isin saq keselet eleq gigi niki jangan, mun bait bekas saq bejerut. Waktun bejerut tukang kayu. Jari lawang ipin bali seng kerisaq. Mun bait ondes saq bejerut niki mun bait isin jojok kesel sambil salampaq uleq menjojok kesel. Dateng tu bale nen moq mun keteh ones kayu jerut niki. Ande nak kayu nyiur mangkin moq berut, berut apa araq? Berit? Berit niki mun jauq 70 taun tetazab tetunuq te nerake jahanam. Gare-gare berut, berit, saq mun bait isin jojok keselet. Ie tesebut leq dalem kitab niki. Moq berembe kepeng 100.000, karo belas ribu, 100.000, bahkan iniq jangke jutaan mun bait kepeng batur, moq ndeq lalo lecong. Angkaq ie oning ke tiang jaq. Daripade kaq bait kepeng dengan, mun ndeq kaq ngelecok, saraqang kaq tu baleng, beto kaq ngelecok, sewah gratis. Silaq. Daripade gare-gare kepeng inaq jamo tedem bolet-bolet bapak. Nggih, daripade bait-bait kepeng deng. Innalillah, na'udzubillahi min. Ndeq tiaq mauq pahale puase inaq. Ndeq taq mauq pahale puase bapak. Lamun masih jaq buke nyaur kadu kepeng batur. Persiapkan diri sebelum masuk bulan suci Ramadan. Saq kedue baruq selesaiang hubungan kance same manusie. Uli lamun araq mangkin inaq bapak ibu, umpame misal atau sai jage jaq petulak. Nggih, petulak. Masih menget dengan saq abe meno? Aneh. Masih base. Aing baruq jaq ndeq naraq bait base, nani jaq masih base. Ibu remi jaq model niki osos pejeri. Araq baum kepeng nyoblos, ndeq. Masih menget taun bait, masih. Semage ngeraos kance pedare pecemeng ni. Oh, nggih. Masih nenget cuma lupaq entan bebait, iye dengan. Masih nenget dengan beng laguq lupaqan saq waktun beba. Ala kulli hal, ie pade doang. Nggih. Tu lanjut masih meno. Meni doang oning. Laguq saq mele mati, jaq mati. Saq ndeq jauh leq, wah. Nie bemun hatam suruge, aran tuan guru tie uni. Astagfirullahalazim. Surge ndeq ento sebut, empreh kene tuan guru ndeq tame. Nie doang mun hak tau, mun hak tame suruge tie tuan guru tie uni. Eh, gamaq Tuhan, ketepengan gamaq uni sebut surge. Tuan guru, ya. Salah kepeng caleg niki andin wah terimaq niki 50, 100, 100, harus sedekah anjuk masjid, majelis taklim. Oh. Hebat, osas pejeri jaq ni. Arah menonton, ha? Hayaran. Osas pejeri. Berembe nani basen osas pejeri. Mun terimaq kepeng caleg saq ngelecok keno, laguq mun toloq juk mesejit, mun toloq juk madrasah, mun kadun isiq amplop saq tebagi isiq osas pejer. La ilaha illallah. Ndeq tiaq bejawab kene kanggo atau ndeq, cume meni nani. Meleq laloq besedekah isiq manok yat gorokan Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Salim. Yat lete ngaji lemaq bian-bian sepetu. Bian-bian sepetu. Nggih. Nah, moq ape isiq ke besedekah nani ke meleq saq panggangan manok, mum selabek manok batur tu sedin bale. Mum gorok sedekahan Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin saq dateng ngaji suri-suri sepetu. Kanggo atau ndeq menonton? Nah, iyelah hukum tie tamaq kepeng caleg juk dalem amplop isiq bangun mesejit. Ndaraq, bagus niki, itu usulan kanggo atau ndeq. Berembe antan kanggo inaq, sengaq neq dengan kadu besede. Mun basen Imam Hasan Al-Basri jaq napi base, lamun dengan saq besedekah isiq neq dengan, atau besedekah siq baun maling, besedekah siq bau nyopet, besedekah siq bau nadahan saq ndeq kenaq jalan mauq, no ibarat dengan besoq kere ngan kadu aiq peneq mesaq. Iat besoq kere adeq saq suci laguq kadu. Nah, ini nah suci. Mbah, ensiri Garut, ensiri kotor. Itulah ibaratnya. Nggih, laguq insyaallah niki jaq ndeq naraq bait sekediq tiru. Nggih. Alhamdulillah, syukur. Nggih. No, milun kena alhamdulillah. Memduen kena alhamdulillah, ndaraq bait sekediq alhamdulillah. Inget siq pedare pecemeng jari ini. Ala kulli hal silaq, nggih, masih araq waktu tinaq, nggih. Berembe antat nani petulak kenjok epin. Lamun ndeq dait epin, petulak juk sai saq bait laeq. Meni kene keruan anak tuan ndeq tona laeq. Mah ni. Nggih, kedoaq dakeq laun kedoaq metuah petulak. Nggih. Nah, no, laguq ndeq naraq, jaq ndeq naraq, ndaraq ya petulak-tulak. Sengaq ndeq naraq wah bebait. Nggih. Mudah-mudahan amin ya rabbal. Dan saq terakhir, persiapan memasuki bulan Ramadan, Bapak Ibu jamaah senamian, adalah yaq ngiring romboq ketakwaan juk Allah Taala. Nih. Romboq ruen kepacun. Nggih. Mule ndeq tuah sembahyang berjamaah, taek juk masjid, bapak-bapak, nah mangkin jaq berajah ibu-ibu, nggih. Mule misal, nek mangkin jaq berajah, ya taru bedait kance bulan Ramadan. Mule ndeq tuah bait, onaran buka-buka Quran. Memangkin jaq berajah, mane-mane selera roret sekecek, jage, et bedait kance bulan Ramadan. Nah, mule jaq inaq gamaq, ndeq tao, ndeq telu, empat, lime kali, entat nyampah, entat anuq mangkin jaq kediqan, entat bekelo. Sengaq ndeq taru mejang. Adeq saq ndeq ngamuk ngase laloq entat bebuke lemaq. Kecuali maraq cerite, araq cerite to timun sibak. Ape unin? Eh, tiang jaq anak tuan guru. Nggih, napi juaq? Eh, ndeq tao buke lueq-lueq tiang. Oh, ape sin buke side jaq? Jari-jari siq peso araq sekeq. Oh, peso araq sekeq, inaq. Laguq maka-maka ketuan berembe tadang peso araq sekeq siq buke. Nggih, peso araq sekeq anak tuan guru laguq maraq kebeleq jengkel tentara unin. Peso araq sekeq laguq maraq jengkel tentara kebeleq. Maka-maka tekejong mau pitu piring jari. Lah, sepale lalu ah. Semai, berembe Cinta Laura? Ah, nggih, Cinta Laura. Luar biasa. Alhamdulillah. Ndeq tuah taonaran betanje, mangkin jaq berajah betanje. Ndeq tuah taonaran besedekah, mangkin jaq berajah besedekah. Ya tame bulan suci Ramadan. Insya Allah. Ndeq tuah taonaran meleng kemalem, mangkin jaq berajah. Inaq mane-mane due rekaat. Ndeq tuah taonaran sembahyang tahajud, mangkin jaq berajah bapak mane-mane due rekaat. Ndeq tuah taonaran sembahyang sunat qobliyah ba'diyah, rotib, rotib, nggih, rawatib niki mangkin jaq yaq berajah. Insya Allah. Adeq lemaq pas tame bulan Ramadan, wat saq siap. Duse juk neneq, sampun tunas ampun juk Allah Taala. Salaq juk same manusie, wat saq saling rideang. Moq entat seq zikir sembahyang berjamaah, wat saq biaseang diriq. Insya Allah, ye wah manusie saq maraq niki, panjak neneq saq maraq niki, yaq ticar rahmat, maghfirah, dan mereka dari nerakanya Allah nantinya. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk hamba-hamba saq maraq niki. Amin ya rabbal. Mun niki engah julu, insya Allah. Mudah-mudahan araq berkah. Araq lain waktu tot ngiring bedait malik. Nggih, kurang lebihnya tunas ampun maaf ride. Saq solah dateng leq Deside Allah, Bapak Ibu. Saq salaq, saq pelih jaq pribadi tiang, hai leq. Nggih, model ndeq tamaq lalo, juk dalem ate angen tas bejoraq niki. Nggih, ande naraq tersinggung isiq oneq, jaq tunas ride, ampun laun naq ndeq bedait. Nggih, beh jage ruen umur kan. Lemaq aru ndeq taon mauq pelungguh meninggal. Misal, ni, atau karing sebulan, pelungguh meninggal. Atau bade-bade karing setahun, pelungguh meninggal. Tiang pire kaq mati? Pelungguh doang, nggih. Moq ye gait pade saling ridean, maaf, nggih. Amin ya rabbal. Billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, biwajhikal karim, haqqa bika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bijanan bika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narju ilaika tajalli rahmatan taghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'i ahlina, jami'i masyayikhina, jami'i masyayikhina, jami'i aslan, jami'i muslimat. Wal mu'minat al ahya minhum wal amwat, inna minal muslimin. Allahumma barik lana wa lahum fi Sya'ban. Wa ballighna wa iyyahum Ramadana fi sihhati wal afiyah wal istiqamati fil ibadati wat ta'ah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا وإياهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأدخلنا وإياهم في جنتك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب يا رب ربنا تقبل منا ومنهم إنك أنت السميع العليم. وتب علينا وعليهم إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله. الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. صراط الذين أنعمت عليهم. ولا الضالين. Nggih, sai sekayun silaturahmi jok bale jaq leq Maru atau pengajian tiang inaq. Nggih. Sai sekayun mulai jam 2 WhatsApp mulai leq Maru jelo a, sai saq araq waktu. Nggih. Silaq ngiring baca salawat. اللهم صل على.